Аџьынџьтәылатә еибашьраан Мрагыларатәи афронт аҟны адәынтәи агоспиталь напхгара азҭоз, аибашьра аҵыхәтәантәи амш аҟынӡа аԥсшьара ҟамҵакәа зҩызцәа ирылагыланы аус зуаз, згәы ҭбааз ауаҩы лаша. Аӡә ихьаа иара ихьаан, игәы разын, ианаҭахызгьы аџьбара раазырԥшуаз, аусураҟны гхак ҟалар, мамзаргьы ихьӡарак аӡәы иааирԥшыр, ихатә еиԥш идикылон. Абарҭ ажәаԥхақәа рыла лылабжышқәа хыҳәҳәала Анжела Минџьа-ԥҳа дылгәалалыршәоит абык еиԥш ирзыҟаз, аиаша бзиа избоз ауаҩы. Ачба Зураб Умехович ҳара ҳзын дагьеиҳабын, дагьишьан, дагьабын, дагьҩызан. Ҳазқәымгәыӷӡоз ахҭыс ҳаҳаит асабшаҽны, иҳаҳаит абри аҩыза ажәабжь ԥсҭазаара дшалҵыз, зегьы рхы-ргәы далырхит, зегьы ргәы иалсит. Аусураан иахьаҭахызгьы иҟазшьа аӷәӷәара ааирԥшуан, иаҭахызгьы аҩызара аҟны еиԥш дувагылон. Ицәыӡ дууп ҳа ҳзынгьы, аколлектив азгьы, Аԥсны рзыҳәангьы сгәы иаанагоит. Зураб Ачба акыр шықәса игәы иҵхоз, дызмырҭынчуаз зҵааран 2010 шықәса раахижьҭеи напхгара ззиуаз агоспиталь аҭагылазаашьа. Иара изныкымкәа ауаажәлари атәыла анапхгареи азхьаирԥшхьан ахәышәтәырҭа аремонт ахьазыҟаҵам иахҟьаны аҳақьымцәа рҭагылазаашьа уадаҩ. Агоспиталь аусзуҩцәа Зураб Ачба иԥсҭазаара дшалҵыз азы ажәабжь бааԥс анрылаҩ, рхатәы рыцҳарак гәырҩак еиԥш ирыдыркылеит ари аҩыза ауаҩы иаалырҟьаны дахьрыԥхаз. Аҩызара ҳзиуан, зегь раԥхьа иргылан, зегьы ешьас, еҳәшьас ибон. Даара ргәы иалсны иҟоуп зегьы, даара гха ӷәӷәа ду дҳалахьеит. Аб даҳцәыӡит, еишьа еиҳаб даҳцәыӡит. Зегьы ргәы иалоуп, ҳҩызцәа зегьы. Игәы разын адунеи азна, зегьы дрыцхраар иҭахын, аха дахьымӡеит, абри ҳгоспиталь аҵара иҭахын, дахьымӡеит абри зегьы. Аҩыза бзиа даҳцәыӡит, еишьа еиԥш дҳадгылан. Зураб Ачба диит 1965 шықәсазы Очамчыра ақалақь аҟны. 1999 шықәсазы далгеит Қарҭтәи аҳәынҭқарратә медицинатә институт ахәышәтәратә факультет. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра даветеранын. 1993-98 шықәсқәа рзы Красноиарск ақалақь аҟны амедицинатә цхыраара ласы ахәышәтәырҭа аԥҟарҭатә ҟәша ординаторс дыҟан. 1998 шықәса инаркны 2010 шықәсанӡа Гәылрыԥшь араион аҳақьым хадас, Аԥсны атәылахьчара аминистрра иатәу арратә госпиталь хада ахәышәтәратә ҟәша анапхгаҩ ихаҭыԥуаҩс дыҟан. 2010 шықәсазы агоспиталь ҳақьым хадас дҟалоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иааԥсаразы Леон иорден занашьоу аҳақьым Зураб Ачба наунагӡа ргәалашәараҿы даанхоит аус ицызуаз, хаҭала дыздыруаз зегьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.